Petuk. Setelah petuk. Yang mau di hair cracking sok mangga datang ke Pangandaran. Gratis asalkan mau di video ya. Kalau nggak di video buat apa? Gratis. Nah ini dia nih, dapat uban. Nggak percaya sok. Warnanya seperti berlian ya. Wow, banget. Ya aku naon. Emang gitu. Mantap.
Hmm. Kretek. Sudah lama aku tidak mengkretek orang ya. Udah 2 bulanan lah. Bismillah. Aduh ya. Alhamdulillah beres.